Lu nyanyi Peristiwa Silam. Iya. Yang doyan Peristiwa Silam nu orangnya. Mana? Nu mandor kanar. Aduh, mandor kanan. Baru dateng. Ya, telat. Baik, kembali kasih dua tembang manis berturut-turut. Hei, mana nih bunda-bundanya nih? Dan juga tentunya kami ucapkan tentunya selamat datang buat para tamu undangannya Bapak RT Muhammad atau dan istri Ibu Ningsih. Iya, selamat datang dan selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia. Dan juga tentunya buat pasukan batik, buat bunda-bundanya, juga tentunya buat yang punya kawasan, itu buat Bapak Lurah, buat Bapak Sekdes, buat staf RT, Bapak RW, iya semuanya tentunya semoga Anda terhibur selalu dah. Dan juga tentunya buat YouTuber, iya, yang dipimpin langsung tentunya buat Bapak Haji Ali Bewok. Belum sampai ya Bang ya, Bang Haji, ntar malam ya. Iya, selalu hadir tentunya buat Bang Haji Ali Bewok yang punya Cengkareng sana, yang punya YouTuber. Iya, langsung po ada di YouTube. Nia Putra Betawi. Dan juga tentunya buat yang punya kawasan juga tentunya, dan juga kami ucapkan selamat datang pula tentunya yang baru hadir. Selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia tentunya, semoga berkah pestanya Bapak RT Muhammad atau Bapak Ahmad Bolot pedagang sayur dan istri Ibu Ningsih, dan juga tentunya buat kedua mempelai selamat menempuh hidup baru, semoga langgeng dalam rumah tangganya. Yuk, kali ini masih satu tembang manis kami persembahkan untuk Anda, dua sekaligus. Yuk langsung berangkat kita simak satu bersama. Lisa Bohai juga berpasangan Miss Jahra Monica. Hari ini punya depan buat pasukan batik, merapatlah bunda-bundanya yang cantik-cantik. Buat ayah Ardi yang masih eksis, yang punya kebun tahu selaku ketua desa, sama Ibu Rodi yang semoga terhibur selalu. Mustafa, kenal Mustafa? Hah? Mana? Cek sadar. Iya, masih kembali bersama Nia Putri di sini ya. Masih terbingkis selalu buat bunda di sana. Buat yang punya depan punya lagu. Hello abang. Halo. Bunda Tati. Tuan Bunda rumah mana ini, tuan rumah? Mau kemana? Balik. Ya, hati-hati. Berapa kali ku katakan, berapa kali ku Satu tembak terlalu masih. Tuan rumah ini gimana? Tadi katanya pengen ada dangdut, kok belum ada yang nyawer? Lagunya apa? Ah? Gak kedengeran? Lagunya apa ini? Bapak Ahmad ya? Bapak Ahmad ya? Pak RT Muhammad. Udah sambil cek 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 cek. Sambil salaman sambil ngomong lagunya apa? Maya, iya Maya. Woi Maya, woi, woi Maya, woi. Si Maya pulang. Oh, si Maya kabur kata Bang Abid. Kabur ya. Lagunya Maya bener nih. Siapa yang minta lagu Maya? Siapa namanya? Bos apa? Bosen. Bos apa namanya? Tuan rumah lagunya apa tadi? Pak Muhammad? PRT Muhammad? Gimana jadi nggak lagu Maya? Abang? Jadi nggak? Bos, bos, bosen. Itu aja lagu tinggal asmara. Ucup, harus bisa pokoknya. Ada yang tinggal. Emang gue bininya Dewan Kris. Oh, Dede, Dede. Dede Leis. Gue mau gila. Sedih rasa hatiku, ditinggalkan kau jauh. Anjing, anjing. Jadi pilu ku rasa ditinggalkan asmara. Barulah aku cinta, kini diri hatiku sedih sekali. Fajar Bari. Buat Bapak Jarobari yang punya JRB. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bapak Jaro yang punya JRB. Kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Ku rasa ditinggalkan asmara, barulah aku sayang, kini diri hatiku Fajar Bari. sekali. Buat Bapak Jarobari yang punya JBR. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Ku rasa ditinggalkan asmara, barulah aku sayang, kini diri hatiku Sedih selalu. Kini tinggal hatiku sedih selalu. Ada yang sedih aja katanya. Boleh. Dua tembang manis tentunya berturut-turut, semoga Anda terhibur selalu tentunya. Dan tentunya kami ucapkan selamat datang juga tentunya buat para tamu undangan yang jauh ataupun yang dekat. Selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia tentunya. Dan kami ucapkan banyak terima kasih pula tentunya atas doa restunya kepada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga. Bunda, di sepi men ini ya. Punya lagu nggak Bun? Buat yang punya table depan sana, pasukan batik yang masih eksis tentunya. Nggak usah malu, nggak usah ragu, nggak usah sungkan. Kirimkan saja atensi-atensi Anda. Iya, Bang Haji. Apa? Sesal. Iya. Ada request sesal dari Bang Haji ya. Iya. Udah rapi Bang Haji. Yuk, nggak usah tunggu lama. Kita panggil saja dua artis sekaligus yang punya sesal tanggung jawab. Langsung kita simak ke satu bersama. Miss Yani, Yani Aman satunya berpasangan dengan Miss Cici Herawati. Hadir tentunya untuk Anda. Buat yang punya sesal Bang Haji, jangan kemana-mana dulu. Buat Bang Jarobari, buat Ayah Ardi, buat keluarga besar Bapak RT Muhammad bersama istri Ibu Ningsih, semoga terhibur selalu. Dan juga tentunya buat bunda-bundanya juga tentunya yang punya depan, semoga terhibur selalu. Ayo Neng merapat, Bang Haji minta lagu Sal. Iya, udah nungguin Bang Hajinya nah. Ayo Neng, Neng Nong, Bang Hajinya lagi nungguin loh. Udah lagi ngerogoh. Cik. Namanya siapa Bang MC? Oh Bang Haji aja, nggak pakai aja kali ya. Iya yang punya lagu sesal buat Bapak Haji. Ya, masih spesial juga yang punya channel Ali Bewok. Abang Surya TB mana dia? Cek. Iya, kali ini masih ya. Masih buat yang punya kemana ya? batik. Pak Haji, Aja aja katanya. 10 aku dapatkan. 10 nggak tuh? C, C, wah, aye. Tadi dulu. Iya dulu Pak Haji. Iya, mana sih dianya? Oh mana? Oh mana? Iya tenang Pak Haji ya. Iya. Oke. Tadi dulu disketnya lagi dicari dulu Bapak Haji ya. Ya sama Bu Haji ya. Sabar ya Bu Haji. Iya, ini masih bersamanya Putri Betawi. Masih spesial buat saya Bang Hajat yang main rumah sana. pulang. Iya dianya udah pulang. Yang penting dia udah ngasih DP. Iya. Udah habis. Ini yang punya depan nggak punya lagu. Ayo, Yang punya pasukan batik. mana ini? Punya lagu nggak? Sebul hajat. Tadi minta dangdut. Ini ada dangdut. Kecewa. Oke. Oke baiklah. Ya, Nih siap. mic-nya kalau nggak pakai kabel gue udah ngoyos ke bawah. Iya, buat Saiful Bait ya. Ya buat Sebul hajat lagunya kecoa. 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 Ini mah pada naik semua kayak ini kalau Ini kecoa. kalau kagak pakai mic nih, kalau nggak pakai kabel mic-nya saya mau ngoyos ke bawah. Ngoyos. Apa tuh ngoyos? Mau ngoyos. Kali kalau di sini mah kagak mau naik. Woi, baru salah, jilbab putih, baru gitu. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Lagi Kang Gendong. Iya. Ngumpai janji nangapa kakang kakang tiga. Ayo tuan rumah disiapin. Ya, buat Saiful Hajat lagunya spesial. Siapa? Masih buat Saiful Bait. Kalau ini lagi nyanyi kecewa. Iya. Iya, kecewa dah. Ya saya kecewa nih sama Bukan tuan judulnya rumah doang ini. ini mah. Kecewa saya lah. Lima lagu lagi dah. Woi, lima lagu lagi dah. Baik, kembali kasih kecewa. Hei, semoga terhibur selalu tentunya buat keluarga besar, Bapak Sibal Hajat sekeluarga, itu Bapak RT Muhammad atau Bapak Ahmad Bolot pedagang sayur dan istri Ibu Ningsih tentunya semoga pestanya barokah. Amin. Masih tetap di jalur yang sama tentunya, tembang-tembang manis masih kami putarkan satu persatu tentunya, lagu demi lagu untuk Anda, buat Anda masih terbikin rapi. Tentunya buat para tamu undangan juga tentunya selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia. Dan juga tentunya wabil khusus buat pasukan batik yang masih eksis, yang punya depan sana semoga terhibur. Dan juga tentunya yang punya channel YouTuber Bang Haji Ali Bewok sudah hadir tentunya. Jangan lupa tentunya ya buat Neng Manis Abang Sayang langsung ada di YouTuber. Iya, Lenong Nia Putri Betawi. Dan juga tentunya buat yang punya kawasan, buat Bapak Lurah, buat Bapak Sekdes, Panjaro, Pak RT, Pak RW, tentunya buat para staf juga tentunya yang punya kawasan, semoga terhibur selalu. Selamat datang buat para tamu undangan yang sudah hadir. Dan selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia. Yuk, kali ini masih tembang manis kami persembahkan untuk Anda dua artis sekaligus. Langsung kita simak yang satu bersama Miss Maya, Maya Jentrik berpasangan Miss Yeni, Yeni Brio hadir tentunya untuk Anda. Buat bundanya mana nih bunda? Semakin asik, semakin suara semakin asik tentunya. Ayo bun, besok mau udah pindah. Mumpung buat tulis asalnya bola. Oke, baiklah. Oke, baiklah. Saya selalu masih bersama dengan Nia Putri Betawi. Oh, biduan Adela udah nyampe. Hei, ada biduan Adela. Besok main di pentas jangan bling-bling. Oke, terima kasih. Ya, saya punya depan sana ya. Matamu bapak cari. Empok penyanyi Adela ya? Bukan eskot. Abang emang nggak punya lagu, Bang Enong nggak bisa pulang ini besok beli bensin. Ini Iya, kayaknya diem aja. Atau Dede Lesti mana pulang ke Jakarta Barat ini. Peninggal di Jakarta Barat. Belok ke Grogol. Ini udah papa diem aja sana papa lah. Jangan suka nyamper-nyamperin mama. Iya. Udah jagain lilin sana. Pikiran dan tangkap. Nah, hitung tuh itu. Baru turun berapa? Iya, kembali ke Bu MC. Bapak. Bapak. Baik, kembali kasih dua tembang manis berturut-turut, semoga Anda terhibur selalu tentunya, khusus buat keluarga besar Bapak RT Muhammad dan istri, dan wabil khusus juga tentunya buat para tamu undangan. Selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia tentunya, semoga terhibur juga tentunya. Dan juga tentunya buat pasukan batik yang masih eksis, buat Ayah Ardi, iya, besan dari Kebon Jauh. Dan juga tentunya buat bunda-bunda juga tentunya buat yang punya kawasan Kampung Buaran tentunya, Desa Jatimulya, semoga terhibur selalu tentunya dan sekitarnya. Iya. Yuk, kali ini tentunya masih satu tembang manis masih kami putarkan, satu lagu tentunya demi lagu untuk Anda, buat Anda, dan juga tentunya buat bunda-bundanya juga tentunya masih eksis punya depan sana, semoga terhibur selalu. Dan kali ini akan kami hadirkan dua artis sekaligus, langsung kita simak yang satu bersama Lisa Bohai. Jahra Monica hadir tentunya untuk kami. Punya channel YouTuber Bang Haji Ali Bewok, punya Cengkareng sana. Selamat bertugas. Gede mau orangnya. Sepi amat ini. Lagunya apa emang? Tuan rumah gimana ini, masih punya lagu nggak? Big Boss, gimana ini, gimana? Bapak Saiful Hajat, gimana ini? Buat pasukan DPR, Bunda, apa lagunya? Senyum-senyum, Rom. Jangan sedih. Apa Bunda lagunya, Bunda? Apa? Senyum-senyum ditanya. Enggak gratis Bunda apa? Buat pasukan DPR, mana nih DPR? Dapur. Ntar DPR kagak ngerti. Dapur. Ini yang minta MC nih ya. Gue mau gak mau tahu, pokoknya rokok sebungkus. Oi, gue. Lemes. Yang di depan banyak tuh ya, goceng, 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 goceng. Mandor Gunawan mana orangnya? Kamelia, Kamelia, hidupmu, hidupku, susahmu juga kesusahanku. Lagunya apa, Mbak? Minta lagu deh, minta lagu. 3 kali kali. 4 kali lah. Bisa. Big Boss, gimana ini gimana? Aduh, anginnya udah nggak ini nih. Spice Boy. Kita masih gondang kali ke TP-nya. Kita mau kasih gondang ke TP-nya kakak. Iya ini baru Reno, gimana besok Adelanya? Iya lu pada juga Yang kuliah Desi, sama nggak sepulang ya. Masih pulang bisa di kota kaji. Ada gini ya. Hitam ya? Hitam, hitam. Ya. Udah kalau nggak sampai jam 6:30 burannya. Tadi pen Minta lagu apa? Lagu. Ih, gedek gua. Lari-lari aja. Ini katanya dia udah lama punya Sonia. Kopi hitam kayak lagu kopi hitam. Kopinya di Telise, hitamnya di Baba. PS, punya lagu nggak PS? Lagu apa? Lagu? Iya lagu apa? Atau dia nggak bisa. Buat tuan rumah apa nih lagunya? Di situ ada yang punya lagu nggak? Buat para tamu undangan, tuh yang pakai topi putih tadi bisik-bisik, apa lagunya Papa? Apa? Ah? Lagu sendiri? Apa lagu sendiri? Bingung saya. Sendiri saja kali. Sendiri saja kali ya. Oh iya. Sendiri saja, tanggung jawab ya. Buat siapa? Buat siapa, Papa? Mending dah. Arpan. Andi sayang sayang. Buat siapa, Papa? Apalagi orang. Oh, buat Big Boss di situ. Udah sendiri katanya lagu sendiri saja. Ya udah sendiri. Buat yang punya depan sana masih terbingkis selalu bersama Nia Putri. Gak mau 3 kali Bang, maunya sendiri. Enak sendiri ke sana ke sini. Sendiri saja. Disayang-sayang percuma kalau suami orang. Laki orang eh. Papa mau kemana? Bos Oji. Sudah. Terima kasih Papa, sehat selalu. Cukup ku punya rasa batas kesabaran, mendampingi dirimu walau dengan beban perasaan. Mungkin harus Buat yang punya berpisah depan. jalan yang utama. Aku pun tak masalah tanpa kamu. Lisa bahagia daripada harus berpisah. Biarlah ku menjanda saja. Biarlah ku sendiri saja. Biarlah Ku menjanda saja. sedih, Biarlah sedih, sedih menjanda. Ayo. Ayo guys, guys, guys. Weh pimpinan joget pimpinan. Weh lagunya Sosonia. Sosonia lagunya Sosonia ya. Yuk Adela yang punya Sonia. Sonia iya. Tuh, ambil mic-nya mana? Kecil ini mah barang. Sonia, Sonia. Iya, masih disenggol buat Bapak Haji Ali Bewok. Iya. Buat yang live streaming juga ya. Iya. Buat Bapak Haji Ali ya. Sonia. Sesalnia Putri. Hanyalah diriku. Yang selalu menyintaiku. Sonia. Sonia kasihku, aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. Bapak Ali Bewok live streaming. Mami apa mami?